Праграма «Жывая спадчына» — гэта праект пра тыя праявы народнай творчасці або светапогляду чалавека, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 20 лютага 2020 года у спіс нематэрыяльнай культуры трапіла традыцыя інсітнага або наіўнага мастацтва Віцебскай вобласці. Адметнасць гэтага мастацтва ў тым, што творцы не маюць прафесійнай адукацыі і працуюць у адпаведнасці з уласным разуменнем прыгажосці. Прасцей кажучы, гэта мастакі самавучкі. Вось як умеюць, так і малююць, або вырэзваюць з дрэва, або лепяць з гіпсу, або з гліны. Няважна, як, проста ім так хочацца, ім так бачыцца, ім так чуецца. Такіх самавучак, напэўна, хапае ў кожным беларускім горадзе, але большасць на Віцебшчыне. У спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны трапілі дзясяткі інсітаў. Зразумела, усіх ахапіць немагчыма, але з некаторымі мы вас сёння пазнаёмім і пачнем з Оршы. Орша — горад, які памятае Сапегу, Наполеона, Стэндаля, Леніна, Караткевіча. Горад, які памятае літоўцаў, палякаў, рускіх, шведаў, французаў, немцаў, манархістаў, імперыялістаў, марксістаў. Аднак усё гэта, як вы разумееце, да інсітнага мастацтва не мае ніякага дачынення. Орша нам патрэбная, але другая, не музейна-касцёльная, а звычайная. Вось такая вясковая, драўляная, аднапавярховая, з вузкімі вуліцамі-лабірынтамі, гравійнымі дарогамі, лужынамі, злымі сабакамі і добрымі людзьмі. Менавіта тут, на ўскраіне горада, у чыгуначным пасёлку жыве разьбяр Мікалай Крукоўскі. Вось у гэтай сціплай і цеснай самаробнай майстэрні Мікалай Крукоўскі стварае драўляных герояў. Часам казачных, часам міфалагічных, часам гістарычных. Последняя работа посвящена была нашим песнярам Мулявину на песню «Хлопец Пашеньку пахая». Первая фигура из дерева была сделана из коры сосновой. Это было 79-й год в пионерском лагере. Я работал воспитателем. Да это не вдруг было, это было еще с самого детства, когда я видел, как делает из природного материала мой дядя работы. Мікалай Крукоўскі працуе з дрэвам больш за 40 гадоў. Пачынаў з корнепластыкі, іншымі словамі, з карэнняў дрэў, у блытаніне якіх бачыў мастацкія вобразы. А потом уже решил попробовать, что-нибудь серьезное сделать. Попробовал, получилось, и так дальше. И оно все хранилось у меня, пока я не познакомился с Соколовым Владимиром Николаевичем, директором Дома ремесел. Он посмотрел на работу и говорит: а почему ты не приходишь к нам? Так, паволі майстар з каранёў перайшоў на ліпу. Прычым здабывае ён ліпавыя паленцы прама на вуліцах Оршы, калі вясной праходзіць планавая абрэзка дрэў. Усё, што выкідваецца, Мікалай Уладзіміравіч старанна забірае ў сваю майстэрню. Там звычайнае палена, якому было наканавана стаць дровамі, пераўтвараецца ў твор мастацтва. Допустим, лицо. Смотришь анатомию человека, как лицо. Примеров уже много. Где там обтекаемый, где не обтекаемый, какой нос, как уши расположены. Анатомия. А все остальное это уже по дереву, по волокнам, как говорится. Лишнее убираешь, остаешь то, что нужно. Оживляю, когда делаю глаза, чтоб потом не стыдно было смотреть на эту фигуру. Когда уже ты сделал, ты его уже, как говорит, жизнь вдохнул, все. Мікалай Крукоўскі не прафесійны рэзчык па дрэве. Ён інсіт, то бок аматар, але вырэзвае фігуры так старанна, што яго творы атрымалі станоўчыя водгукі ад прафесіяналаў на выставах і набылі мастацкую каштоўнасць. Трэба сказаць, што па прафесіі Мікалай Уладзіміравіч тэхнолаг ткацкай вытворчасці. У свой час працаваў на знакамітым аршанскім льнакамбінаце. Апошнія 35 гадоў ветэрынар. І толькі ў вольны час ён бярэцца за справу для душы. Вот берешь дерево, начинаешь работу, и она буквально вот идет, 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 как говорится, по маслу. А другой раз ты и так его, и ничего не получается у тебя. И никак. Вот ты ж чувствуешь, как оно легко режется, тяжело режется, что-то не так. Может, я не так продумал композицию, чтобы сделать. Орша — горад разбяроў. Цікава, што ў тым жа самым чыгуначным пасёлку па адрасу вуліца Красіна, 26 некалі жыў і працаваў таленавіты разьбяр Сямён Шаўроў. У пачатку 90-х яго дом яшчэ пры жыцці майстра набыў статус музея. Як усё пачыналася, памятае былы дырэктар Вера Міранович. Экспозиция была только 19 работ, понимаете? Но музейному комплексу он оставил 268 работ. Все свободное время он вырезал. И за свою жизнь он вырезал более 900 скульптур. Он работал со всеми древесиной. Он говорил, что нет плохой древесины, есть только плохая работа. Понимаете? И здесь в музее скульптуры есть и слипы. И даже вот она скульптура одна, разведчик, которая здесь недалеко от меня, она сделана с елки. Вера Фёдоровна рассказала, што разьбярства Шаўрову перадалося ў спадчыну ад дзеда Іллі Маршаловіча. Дзед некалі служыў у памешчыка Хамянтоўскага і таксама быў цудоўным рэзчыкам. Хамянтоўскі ацаніў талент простага селяніна. Ды так высока, што вазіў за свае грошы вучыцца ажно ў Італію. Але, відаць, у адрозненне ад здольнасцей, шчаслівы лёс у спадчыну не перадаецца. Даже есть такие бумаги, что тройка НКВД его арестовала за антисоветскую пропаганду. И его отправили в Сибирь, на Колыму, на лесоповал. И он там был 15 лет. И еще он рассказывал, что он там на Колыме тоже вырезал. Он сколько жил, столько помнил эту скульптуру, которую назвал «Богатырь». Он вырезал ее из тяжелой древесины, с лиственницы. Вырезал он из двух этих ковалку, потому что скульптура была выше дома, 8 метров. Поэтому пришлось с двух этих половинок ее сбивать. И говорит, когда рассказывал, когда они там в этом самом, он вырезал, то люди там что были? Все смеялись. А когда он вырезал, и ее сбили, и помогали 20 человек ставить эту скульптуру, то люди ему целовали руки и его эту одежду, в которой он был в робе в этой. Лёс не зламаў чалавека і майстра Сямёна Шаўрова. Ён працаваў і слесарам, і зваршчыкам, але ў 1963 годзе з гарадской выставы пачынаецца яго творчы ўздым. Драўляныя скульптуры майстра тройчы атрымлівалі медалі ў Маскве. Вось гэтую работу пад назвай «Гімнастка» хацела набыць нават прымадонна Алла Пугачова. Амаль ва ўсіх драўляных скульптурах Шаўрова многа гумару і сатыры. Усе героі з характарам, настроем, з добрымі або дрэннымі звычкамі. Гэта або кульгавы музыкант, або вясковы званар, або вясёлы канакрад. Семён Сцяпанович тонка і выразна перадаваў рысы кожнага героя, жыхароў яго роднай вёскі Шупені. Вось гэтая прастата, камернасць, адкрытасць, зразумеласць, дакладнасць складаюць аснову інсітнага, наіўнага мастацтва. І гэта мы ўбачым і адчуем яшчэ не раз. А наперадзе Глыбоцкі раён і вёска Галубічы. Навукоўцы лічаць, што наіўнае мастацтва ў Беларусі распачалося гадоў 300 таму ў гарадах сярод рамеснікаў, маляроў і разьбяроў у прынамсі. Увесь гэты прымітывізм у першай палове 20 стагоддзя становіцца авангардам, які выстрэльвае ў асобны напрамак пад назвай мадэрнізм. Вылучэнне і вывучэнне энсітнага мастацтва як асобнай культуры у савецкай Беларусі распачынаецца толькі ў 60-тыя гады. Менавіта ў гэты час у вёсцы Галубічы, што ў Глыбоцкім раёне, нараджаецца Алла Арцімовіч, будучы мастак інсіт. После школы поступила в «Орел», мастер цветовод-декоратор закончила и попутно училась на агронома. Я сразу работала агрономом в Севастополе. Это после «Орла» я получила направление в город Севастополь. Закончила когда на отлично. Алла Альфрэдаўна вярнулася ў Беларусь і сёння жыве ў сваёй роднай вёсцы Галубічы. Адна, але не зусім. Амаль кожны дзень яна стварае свой сусвет, свой рай, сваю казку з гіпсу. Гипс появился в 2006 году, в конце года. Видела статуэтки вот эти в магазинах начали продаваться, такие красивые все. Мне хотелось в палисадник свой вот что-то, вот цветы, цветы, кустарники. Я хотела что-нибудь такое изящное, красивое. Ну, они стоили очень дорого, и поэтому я решила делать их сама. А я обычно, если что-то решила, то добивалась своего. Первые пробы, конечно, были неудачными, потому что должна быть какая-то технология, должны быть какие-то навыки. Интернета у меня тогда не было. Литературы как таковой тоже найти было очень сложно. Сначала делается каркас, да, заливается форма, потом марлей, получается, металлическая, эту основу обтягиваю и обмазываю гипсом. Постепенно слои высыхают, и снова с ней работаю. Я начинаю несколько работ сразу, чтобы пока эта одна работа сохнет, я работала с другой, с третьей, четвертой и так далее. Ну, а потом грунтую их, зачищаю и крашу акриловыми красками. Зрабіць гіпсавую фігуру праца цяжкая і не жаночая. Па-першае, гіпс хутка сохне. Па-другое, падсушаны гіпс лёгка можа параніць. Таму часта Алла Альфрэдаўна рэжа пальцы да крыві. Па-трэцяе, гіпсавыя скульптуры страшэнна цяжкія. Тяжело, конечно. Гипс и цемент разъедают руки, очень сильно разъедают руки. Если где-то царапина, то это кровоточит все, конечно, надо очень аккуратно. Ну, когда делается основа, тоже очень часто травмируются руки, потому что стальная проволока, все это где-то с ножом, с топором даже работаешь. Тогда ходила в глубокое в костел, и там есть очень большая-большая статуэтка на улице Мати Ружанцовой. И мне очень хотелось сделать именно такую вот для себя. Я очень спешила, хотелось мне ее посвятить. И получается, что работала я по 12 часов с ней. И так разъедала руки, кровоточили. У Аллы Арцімовіч няма ўласнай майстэрні, дзе б яе творчасць магла б разгарнуцца. Але гэтая побытавая акалічнасць не замінае майстрысе ствараць узоры энсітнага мастацтва і атрымліваць дыпломы, падзякі, узнагароды, пашаны, таму што Алла Арцімовіч вылепвае з гіпсу не толькі сабачак ды коцікаў. Не, яна стварае герояў, за якімі стаяць рэальныя людзі. Яна стварае гісторыю сваёй сям'і, сваёй вёскі, сваіх сяброў, стварае гісторыю, якую можна пабачыць і дакрануцца. Так, простую, так, наіўную, але зразумелую і дакладную. Семейная работа с мамой, и нас четверо. Вот она братишку держит на руках, он еще маленький, 2 годика. Здесь достоверная одежда у нас такая была, такого цвета, вот это все в памяти держалось. Хотелось, вот это детство, так скажем, запечатлеть. Это работа «Сирота», 9-летняя мама, когда идет по снегу, бабули за лекарствами в аптеку. Пальто, шитое из платка с бабулина большого. Сирота послевоенная, там цвета мало было. Вот эта боль, это голод, холод, это все. Вот я решила, что именно вот серого цвета она должна быть. Браслаў — горад, які памятае Стэфана Баторыя, Наполеона Бонапарта, Владимира Высоцкага, горад, які памятае літоўцаў, палякаў, рускіх, шведаў, французаў, немцаў. Дарэчы, наш наступны герой — мастак-жывапісец Чэслаў Жусель, мае французскае прозвішча. Кажа, што дасталося ад бацькі, а бацьку ад дзеда, а дзеду ад прадзеда, а прадзеду ад прапрадзеда. Вось прапрадзед прыйшоў з войскам Наполеона захапіць Расію. І Расію не захапіў, і ў Францыю не вярнуўся. Застаўся тут, пад Браславам, ажаніўся, вывучыў мову, адбудаваў хату, але прозвішча не змяніў. А мог бы стаць Жуселёвым або Жуселевічам. Не. Так распавядае сямейную гісторыю Чэслаў Іосіфавіч. І мы яму верым. Родом вёска Пяткунішкі, короче, от Браслава 12 километров. Вот там я родился, там жил до армии. В армии занесло меня на Кольский полуостров. В Мурманске я служил. В детстве это хотел стать моряком. И я и стал бы, может, но так медкомиссию не прошел. Чэслаў Жусель таксама мастак-аматар. Ён піша карціны. Не на беразе возера, не на беразе рэчкі, і не ў лесе, і не ў полі. Ён піша свае карцінкі ў хаце. Кажа, што прыроду маляваць не любіць. Не цікава. А вось людзей — да. І не проста людзей, а тых, каго ведаў, з кім быў знаёмы. Піша бацькоў, знаёмых, сяброў, аднавяскоўцаў, тых, хто ёсць, аднак усё больш тых, каго ўжо няма. У нас у деревне был коваль, еще это где-то в начале 50-х годов еще было у нас его кузница, это частная своя. Вот я вспомнил, захотелось мне написать его, и он, Антос его звали. Вот я и написал эту картинку. Я сейчас только маслом пишу. А раньше это и гуашью писал. Гуашь таки мне не нравится, потому что она от времени становится такая белесая. Чэслаў Іосіфавіч з тых мастакоў, творчасць якіх усё жыццё ніхто не ўспрымаў усур'ёз. Бацькі рукамі махалі, сябры і суседзі смяяліся. Калегі па рабоце казалі: так можа кожнае дзіця намаляваць. Што тут такога? Мне никто не добрал моего увлечения. Мама говорит: да ты рисуешь, говорит, как дзяцёнак, ты, это, малый дзяцёнак, не рисуй ты. Раз пришел сосед, говорит: рисуешь? Ну, говорю, рисую. И он махнул рукой, даже ничего не сказал. Мол, а ерундой ты занимаешься, ты, вот и все. Пришлось мне самому это все осваивать. Была это зима, метелица, градусов 15 мороз, и я утек от этой, от батьки, от мамы в магазин, чтоб красок купить. А так не пустили б меня. Ніхто ніколі не верыў у здольнасці Чэслава Жуселя. Аднак мастак-аматар не звяртаў увагі. Так працягвалася да 1986 года, пакуль Чэслав Іосіфавіч не паступіў на першы курс Маскоўскага завочнага народнага універсітэта мастацтваў. На той момант яму было ўжо 38 гадоў. Я часто ходил в книжный магазин и нашел там книжку, это «Второе призвание», и там написано было про этих художников, это таких вот, как я, и про это университет. И там адрес был, И это написано, что там надо, какие документы и все. Я думаю, надо попробовать. Да гэтай пары Чэслав Іосіфавіч беражліва захоўвае лісты з рэцэнзіямі ад прафесара акадэміка М. Крунова. Работа с таким простым названием «Осень в саду» не только красива по цвету, но я в ней вижу какой-то глубокий философский смысл. Такое впечатление, что вы рассказали какой-то старинный миф, легенду. Вось што яшчэ піша маскоўскі акадэмік нашаму мастаку інсіту: «Ваши пейзажи и натюрморты исполнены очень красиво по цвету. Вы тонко передаете игру холодного и теплого в своей живописи». І яшчэ цікавыя водгукі з пісьма. «Не боясь перехвалить вас, могу сказать, вы становитесь мастером. Вы идете своим путем, и он очень определенный и яркий, и органически связан с вашей жизнью, с вашим бытием. Поэтому к вашим работам возникает доверие, и они убедительно действуют на зрителя. Желаю успеха. М. Крунов». Сёння мастака Чэслава Жуселя ведаюць не толькі ў Браславе і Віцебску, але і ў Мінску, і ў Маскве. Яго простыя карцінкі раскупаюць і вязуць у Расію, Германію, Японію. А карціна «На канікулах» трапіла на старонкі каталога міжнароднага фестываля наіўнага мастацтва і творчасці «Фэст Наіў». Значнасць і арыгінальнасць Чэслава Жуселя як мастака даўно зразумелі і супрацоўнікі музея традыцыйнай культуры ў Браславе. Он всегда приходил спокойно, тихо, садился рядышком возле нас, садился на стульчик и сначала молчал долго. Я не знала, что это художник даже. Я просто понимала, что человек пришел, и вот ему хорошо здесь. Мы в восторге были от его работ. Мы говорим, какой молодец. И он начинает нам рассказывать о своих работах, и вдруг он открывается. У него начинает гореть глаз, и он рассказывает не о работе даже, а о кусочке своей жизни. Вот эта мама, которая пекла мне утром блины, и у него на картине изображены эти блины, они прям вот пышут, настоящие блины. Он четко себя знает, какой он. Он себя внутри чувствует и понимает, и передает это на свои работы. Вот такой необыкновенный человек. Сёння Чэслаў Жусель піша няшмат. Замучвае алергія і кашаль ад фарбаў. Спецыяльна для нашых здымак ён зрабіў выключэнне. Выйшаў на падворак з мальбертам усяго на паўгадзіны. Чэслаў Іосіфавіч жыве адзін. Адзін ва ўсім свеце. У него родственников нет, и нет того, кто его понимал бы, ценил. А он очень интересный художник. Он настолько интересен, по его работам можно просто вот как фильм снимать. Вот ты берешь его работу и начинаешь ее рассматривать одна за другой, они цепляются как за ниточку, и ты понимаешь, что перед тобой жизнь человека. И должна сказать, что у нас вообще вот на Браславщине очень много людей, чудаков в хорошем смысле этого слова, которые не поняты близкими, которые не поняты вот окружением своим. У нас был Тумановский, очень интересный художник. Они какие-то удивительные, они особенные. Вот о них можно сказать, что они сатурняне. Он не создал своей семьи, но создал огромную семью своих работ. И он за каждую свою работу, он просто переживает, он понимает, что вот он даже вам говорит, да, что с ними будет потом, что с ними будет.